Eppes aneres, wat mer mussen ëmstellen, dat ass och onsen Ëmgang mat de Ressourcen. Déi si limitéiert, am Géigesaz zu deem, wat ëmmer gemengt ginn ass, dass se illimitéiert wieren. Am Moment si mer jo esou, dass mer eppes iergendanzwousch aus dem Buedem oder soss ofbauen an da verbrauchen an dann ewechpuchen. Dat nennt een da linear. Circulaire ass besser an net ewechgeheien, mee nei gebrauchen. Jo, ech mengen do ass bal alles gesot. Dat kënne mir och just ënnerstëtzen, just mat der Precautioun och, dass, dass dat och keng, dat ass keng magesch Wonnerléisung, gell. Wa mir an deem ökonogesche System bleiwen, an deem mer sinn, a mir maachen eis linéaire circulaire, dann iergendswann ass d'Zirkularitéit oft awer och vu Ressourcen iergendswann opgebraucht, op jiddefalls bei deene Projeten, déi een am Moment nach esou gesäit. An, an wann de primäre Interesse awer d'Rentabilitéit ass, da muss ee scho ganz vill Saachen abauen, fir sécherzestellen, datt et fir de Konsument oder de Produzent da wierklech méi interessant ass, de zirkulären Zeenario auszesichen. Dir hat virdru vun der zirkulärer Ekonomie an der Landwirtschaft geschwat. Déi gëllt jo dann, huelen ech un, och fir den ADR. Ass dat en Asset fir an Zukunft och an där anerer, also dat heescht vum Lineare ewechkommen, gebrauchen, Fortgeheien ass sécherlech net, dat geet net méi, well eis Ressourcen, eis Welt ass endlech. Mir hunn och nëmmen ee Planet, quitte dass mer en 12 bis 13 mol verbrauchen am Moment, esou wéi mer wirtschaften. An et ass ganz kloer, dass laangfristeg et net anescht geet, wéi dass mer eng zirkulär Ekonomie kréien, awer eng gescheit zirkulär an eben eng op fräiwëlleg. Mir komme vun der Säit hier, Kommt mir ënnerstëtzen Iech, mir hëllefen Iech, hutt Der eng gutt Iddi, da wëlle mer Iech gär hëllefen, awer net mat mir zwangen Iech elo zu Ärem Gléck, well dat Zwangen zum Gléck, dat féiert ëmmer an eng Staatswirtschaft an dat ass net gutt. Dat ass och den Ëmgang mat de Ressourcen. Mir mussen ewechkomme vum Linearen, dat heescht extrahéieren, gebrauchen, ewechpuchen, méi zu méi circulaire, méi Cradle to Cradle, fanne mir als Eurosolar. Wéi gesitt Dir dat? Wann ech haut déi nei Ressourcenhäff kucken, déi jo getest goufen, ënnert anerem vun enger super Dreckskëscht, dann ass d'Idee dohannert gutt. An da gesinn ech, datt Leit deelweis hir Saachen do wëllen deposéieren an aner Leit ganz egoistesch scho mat der Camionnette drop waarden, fir alles direkt erëm aus dem Regal ze raumen an an d'Camionnette ze lueden, fir se um nächste Floumaart ze verkafen. An dat heescht, wa mer dat maachen, da musse mer och ëmmer bewosst sinn, datt een, datt et natierlech ëmmer Raum fir Abüe gëtt, mee datt een déi Abüen awer muss iergendwéi strukturell ugoen. Dann hu mer och méi Respekt virun de Commons, wéi een dat esou schéi seet. An da muss ee sech vläicht vill manner Gedanken driwwer maachen, ob een dem Noper nach kann d'Méimaschinn léinen oder vläit och mol eng Kéier de Schrauwenzéier ka léinen an net Angscht muss hunn, datt e vläit net zeréckkënnt. Jo, am Moment gebrauche mer jo ons Ressourcen, déi d'Natur ons zur Verfügung stellt, wou mir mengen, se wieren onendlech, si se awer net. Mir gebrauchen déi op eng linear Manéier, dat heescht, mir huele se eraus, mir gebrauche se a puchen se ewech. Also ech mengen, deen eisen, wien eise Wirtschaftsminister kennt, deen héiert och säi Mantra, mantraähnleche Saz ëmmer erëm, Économie circulaire. Dat heescht, et muss wierklech an déi Richtung geduecht ginn. Op Gemengenniveau, all Gemeng ass un iergendwéi un e Recyclingzenter ugebonnen, wat och kee Recyclingzenter méi soll sinn, mee wat e Ressourcezenter soll ginn, wou Saache kënnen hibruecht ginn, déi ee ka flécken. Dat Do gëtt och ëmmer méi den Accent drop gesat. Et gi flott Initiativen och erëm an de Gemengen, an deene klenge mol ganz sécher, deene groussen hoffentlech och, wou d'Leit sech kënnen zesummendinn, fir een deem anere mol Saachen auszeléinen, fir ebe just och ze vermeiden, dass jiddweree sech dann seng kleng Heckeschéier keeft, déi en da vläicht eemol am Joer brauch oder och net. Mee et ass ebe bei deene klengen Usätz, wou ee soll ufänken. Et ass awer och een Element, wat ons Gedanke mécht, dat ass den Ëmgang mat de Ressourcen. Am Moment fonctionnéiere mer linear, dat heescht, mir bauen eppes of, mir gebrauchen et a puchen et ewech. Also richtig, ech mengen, de Ressourcëverbrauch ass eng immens grouss Erausfuerderung och. Mir musse wëssen, datt déi net onendlech sinn, haaptsächlech um Niveau zum Beispill vum Holz. Et ass inakzeptabel, datt weltwäit nach esou vill Bëscher ëmgeha ginn. Besonnesch dramatesch ass d'Situatioun jo um Niveau vum Amazonasgebitt. Op der anerer Säit muss mer awer och bei der Produktioun an Zukunft wëssen, datt mer versichen, iwwerall do wou et machbar ass, manner Waasser ze verbrauchen, manner Stroum ze verbrauchen. An ech gleewen nach ëmmer un d'Technik virun allem, déi kann eis do vill hëllefen. A wat nach wichteg ass, dat ass eben, datt mer net direkt eppes wat produzéiert ginn ass an Mengen wann et méi fonctionnéiert, datt man sech net komplett Reflexen an d'Dreckskëscht ze geheien, do gëtt en Step ze féieren, also Recyclingpak, mee datt ech awer. weider kann engem Persoun ginn, déi se eben kann an d'Rei setzen, datt do nach villes kann erëm rëm recycelt ginn, rëm an de Prozess ka mat integréiert ginn. Och do läit ganz vill Potenzial. Jo, natierlech wäerte mer och als Demokratesch Partei dat maximal an der nächster Zäit versichen ze ënnerstëtzen. Mir mussen en aneren Ëmgang fannen, net nëmmen Equiliber, mee wierklech carrément en aneren Ëmgang. Dat ass an dem Benotze vun onse Ressourcen. Bis elo hu mer linear fonctionnéiert, mir huelen eppes iergendanzwousch aus dem System Natur eraus, mir verbrauchen et a mir puchen et dann ewech. Mir mussen awer hin zu enger méi circulärer Wirtschaft als Eurosolar, menge mir. Wéi mengt Dir dat als déi Gréng? Dat ass absolut richteg. Ech soen dat ëmmer erëm, Mir beuten de Planéit aus fir e Wuelstand, dee mer hunn an dee, dee mer wëllen halen, fir eng Iwwerconsommatioun, déi mer am Moment hunn, déi mer net brauchen. Also et muss een, fannen ech och, ufänken aneschtes ze denken, wat d'Consommatioun ugeet, einfach Second Hand. Net jiddereen ass fir Second Hand, mee et kann ee vläicht och nohalteg kafen an och kucken, vu wou déi Saache kommen. Dat ass och eppes ganz Wichteges, wat an eiser Ekonomie muss geschéien. Einfach den Étiquetage vun den Kleeder, anstatt datt et einfach just do steet, ob et Kotteng oder Polyester ass, einfach soen, wou et produzéiert gouf a vläit ënnert wéi enge Konditiounen an ob et fair produzéiert gouf oder einfach Kanner do agesat goufen, fir dat mer kënnen fir 10 Euro en T-Shirt ze kréien. Mir mussen den Ëmgang mat de Ressourcen och änneren. Denken, bis elo si mer jo linear gefuer, dat heescht, mir hunn eppes geholl, mir hunn et verbraucht, mir hunn et ewechgepucht. Mir musse elo an eng Circularitéit erakommen. Bah, ganz kloer. Mee dat ass, do musse mer och ëmmer soen, dat ass eppes, wat um, wou mer eis um europäeschen Niveau extrem staark musse maachen. Mir schaffen am Moment am Europaparlament och un engem, un den Emballagen, wou mer mussen de Produkt dès le départ esou designen, datt e kann recycelt ginn a erëm an de System injektéiert ginn. Ech mengen, dat ass immens wichteg. An ech sinn heiansdo schockéiert, wenn, wann ech an verschidde Supermarchéen, ech nennen elo keng Nimm, ginn, duerch Zoufall mol eng Kéier dobanne sinn an da gesitt Der, wat alles u Geméis an Uebst am Plastik do verkaaft ass. Muss dat sinn?